Tafsir Fi Zilal Quran karya Asy-Syahid Said Qutb, terjemahan Datuk Yusuf Zaki. Semoga Allah memberkati beliau. Surah Al-Humazah, surah pengumpat dan pencaci, surah yang ke-104. Surah ini diturunkan di Mekah, mengandungi 9 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Penyayang dan Maha Pengasih. Wailun li kulli humazatil lumazah. Kecelakaan itu disediakan untuk setiap pengumpat dan pencaci. Allazi jama'a ma'an wa addada, yang giat mengumpul harta dan menghitungkan jumlahnya. Yahsabu annama lahu akhlada, ia menyangka harta kekayaannya dapat mengekalkannya. Kalla la yumbazanna fil hutamah, sama sekali tidak, bahkan ia akan dilontar ke dalam neraka hutamah yang meleburkan segala-galanya. Wama adraka mal hutamah, dan tahukah engkau apakah neraka hutamah itu? Narullahil muqadah, itulah api ciptaan Allah yang dinyalakan berkobar-kobar. Allati tattali'u alal afidah, yang menjulang ke atas segala hati penghuni-penghuninya. Innaha alaihim mu'sadah, sesungguhnya api neraka itu ditutupkan ke atas mereka fi amadin mumaddadah, sedangkan mereka terikat pada tiang-tiang yang panjang. Surah ini menayangkan satu gambaran yang berlaku dalam kehidupan dakwah dan peringkat perkembangan yang pertama. Di samping itu, gambaran ini juga merupakan satu contoh yang berulang-ulang dalam setiap masyarakat, yaitu gambaran manusia hina yang berjiwa kecil, yang dikurniakan harta kekayaan, lalu seluruh jiwanya terkongkong kepada kekayaan itu. Ia merasakan harta kekayaan itulah nilai tertinggi dalam kehidupan, yaitu nilai yang menjadikan seluruh nilai-nilai dan seluruh kehormatan-kehormatan yang lain, termasuk nilai konsep-konsep dan hakikat-hakikat, kelihatan kecil dan rendah belaka di hadapannya. Ia merasa selama ia memiliki harta kekayaan, bererti ia memiliki kehormatan-kehormatan manusia semuanya. Ia mengira harta kekayaan itu ialah Tuhan yang berkuasa, yang boleh membuat segala apa sahaja, sehingga berkuasa menolak maut, mengekalkan hidupnya, menolak pada Allah hisabnya dan balasannya jika dalam fikirannya pernah terlintas persoalan hisab dan balasan Allah. Karena itu ia tergila-gila mengumpulkan harta kekayaan dan merasa begitu lazat menghitung-hitungkan jumlahnya. Dan terbongkaslah dalam hatinya keinginan-keinginan yang jahat, iaitu keinginan memandang rendah dan hina terhadap kehormatan-kehormatan manusia yang lain dan menjadikan mereka sasaran umpat, cela dan caci makinya. Ia menghina dan mengejek mereka dengan lidahnya, dengan gerak-gerinya, sama ada dengan mengajuk gerak-geri dan suara mereka atau memperkecilkan sifat-sifat mereka dengan kata-kata dan isyarat, juga dengan kenyitan mata, palingan muka dan gerakan yang menghinakan. Inilah gambaran jiwa yang hina, yang tandus dari akhlak dan iman. Sebagai agama yang memperjuangkan akhlak yang luhur, Islam bencikan gambaran jiwa yang rendah ini. Kerana itu, ia melarang perbuatan ejek-mengejek dan hina-menghina di berbagai-bagai tempat dalam Al-Quran. Tetapi dalam surah ini, perbuatan itu disebut dengan celaan yang teruk dan diancam dengan balasan-balasan yang dahsyat.
Dan ini menyarankan bahawa perbuatan itu benar-benar dilakukan oleh setengah-setengah kaum musyrikin terhadap Nabi SAW dan terhadap orang-orang yang beriman. Kerana itu Allah menjawab perbuatan mereka dengan bentuk herdekan, bentakan dan ancaman yang menakutkan. Beberapa riwayat menentukan tokoh-tokoh tertentu, tetapi riwayat-riwayat itu tidak kuat. Oleh sebab itu kami hanya berpada dengan penjelasan yang telah kami hidangkan di sini. Ancaman itu datang dalam bentuk menayangkan suatu pandangan di hari kiamat yang menggambarkan kesiksaan atau keazaban tubuh dan jiwa, juga menggambarkan kedahsyatan neraka lahir dan batin. Di sini dapat diperhatikan adanya persesuaian di antara kesalahan dengan cara kesiksaan dan dengan suasana balasan. Gambaran si pengumpat dan si pencaci yang sentiasa mengejek-ngejek, mencaci dan mempersendakan manusia dan kehormatan mereka, juga yang asyik mengumpul harta kekayaan dan merasakan dapat menjaminkan hidup kekal. Gambaran manusia yang angkuh, yang bertabiat pengejek, mencaci dan merasa kuat dengan harta kekayaan, itu dipadankan dengan gambaran manusia yang terbuang dan terhumban ke dalam neraka hutamah yang menghancur leburkan segala sesuatu termasuk kesombongan dan ketaksuban. Dan ketakburan. Narullahil muqadah. Inilah api ciptaan Allah yang dinyalakan berkobar-kobar. Api neraka hutamah itu secara khusus dihubungkan dengan api Allah, api ciptaan Allah ini, menyarankan bahawa api itu api yang dikhusus, bukannya api neraka biasa. Allati tattali'u 'alal afidah, yang menjulang ke atas segala hati penghuni-penghuninya. Satu gambaran yang mengerikan bagaimana api itu membakar hati yang menjadi sumber yang melahirkan umpat keji dan menjadi sarang perasaan suka menyenda, sombong dan takbur itu. Untuk menyempurnakan gambaran keazaban manusia yang terbuang itu, api neraka itu ditutupkan pula ke atasnya. Tiada siapa yang dapat menyelamatkannya dan tiada siapa yang datang menanyakan halnya. Dan di sana ia diikat dan ditambat pula pada tiang-tiang yang panjang seperti binatang tanpa sebarang kehormatan. Kata-kata ini melahirkan nada-nada yang menggerunkan. Dalam surah ini penuh dengan ungkapan-ungkapan yang tegas yang disampaikan dengan berbagai-bagai bentuk penegasan. Kalla la yumbazanna fil hutamah. Sama sekali tidak begitu. Bahkan ia akan dilontarkan ke dalam neraka hutamah yang meleburkan segala-galanya. Fama adro kamal hutamah. Dan tahukah engkau apakah neraka hutamah itu? Narullahil muqadah. Itulah api ciptaan Allah yang dinyalakan berkobar-kobar. Allati tattali'u 'alal afidah, yang menjulang ke atas segala hati penghuni-penghuninya. Innaha 'alaihim mu'sadah, sesungguhnya api neraka itu ditutupkan ke atas mereka. Fi amadin mumaddadah, sedangkan mereka terikat pada tiang-tiang yang panjang. Mula-mula dikemukakan keterangan secara umum, kemudian disoal kembali, kemudian barulah diberi jawapan dan penjelasan. Semuanya merupakan satu gambaran yang seimbang, yang sesuai dengan perbuatan tukang umpat dan tukang caci itu. Al-Quran sentiasa mengikuti dan memimpin perkembangan dakwah, dan Al-Quran merupakan senjata yang paling tajam dan hebat menghancurkan segala tipu daya, perancang-perancang kejahatan dan menggegarkan hati musuh-musuh dakwah
di samping memberi ketenangan dan ketenteraman pada jiwa orang-orang mukmin. Kita dapat melihat jawapan Allah yang begitu rupa mengandungi dua maksud yang besar. Pertama, mencela keruntuhan akhlak dan kerendahan jiwa manusia yang seperti itu. Kedua, menghiburkan hati orang-orang mukmin dan menjaga jiwa mereka dari diresapi oleh perasaan rendah diri kerana dihina, dan menyedarkan mereka bahawa Allah sentiasa memerhati, memandang keji dan membalas segala perbuatan jahat yang dilakukan kepada mereka. Dan kenyataan ini sudah cukup untuk menaikkan semangat mereka dan meninggikan jiwa mereka dalam menghadapi tindak tanduk yang jahat dan keji itu. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim.